контужен. Скорость перезарядки снижена. Есть попадание. Танк уничтожен. Танк уничтожен.